Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan Al-Asma'ul Husna. Al-Asma'ul Husna pada hari ini akan membahas nama Allah Ar-Rabb. Ar-Rabb yang selalu diartikan dengan yang Maha Pencipta. Sebagaimana kita sama-sama maklum, semua nama Allah adalah tauqifiyah. Tauqifiyah maknanya terhenti. Sebagaimana yang datang daripada Allah dalam Al-Quran atau yang datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui hadis-hadisnya yang sahih. Al-Asma'ul Husna kita boleh yakini bila datang dari dua sumber ini saja. Tidak boleh dari sumber lain. Al-Quran dan As-Sunnah. Maklum, dia nama Allah. Bukan boleh direka-reka. Bukan boleh direkayasa, kata orang Indonesia. Dibuat-buat. Menurut akal baik, lalu dibagi untuk Allah nama tersebut. No. Sebabnya setiap pembahasan nama Allah, kita terlebih dahulu awali dengan dalil-dalilnya. Sungguh banyak nama Allah Ar-Rabb ini disebut dalam Al-Quran. Sampai ada ulama mengatakan ini adalah di antara nama Allah yang paling banyak disebut dalam Al-Quran. Ada yang mengatakan lebih dari 900 kali perkataan Ar-Rabb disebut oleh Allah dalam Al-Quran. Dalam surah yang paling utama yang apabila tidak dibaca, salat tidak sah, yaitu Al-Fatihah, ada perkataan Rabb. Nah, di antara dalil-dalil atau ayat-ayat yang lain kita baca antara lain A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Rabbana ighfirli wa liwalidayya walil mu'minina yauma yaqumul hisab. Ya Tuhan kami. Rabbana maknanya ya Tuhan kami. Beri ampunkanlah aku dan kedua ibu bapakku dan sekalian orang-orang mukmin pada hari terjadinya hisab, yaitu hari kiamat. Ini doa Nabi Ibrahim. Tertera dalam surat Ibrahim ayat 41. Firman Allah lagi. Ini antara lain doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disuruh oleh Allah agar baginda berdoa dengan doa ini. Wa qur rabbi a'udzubika min hamazati syayatin
Dan katakanlah, hai Muhammad, ya Tuhanku, aku berlindung kepada engkau dari bisikan-bisikan syaitan. Setelah kita tahu bahawa perkataan atau nama Allah Ar-Rabb itu memang ada dalilnya dari Quran. Kalau dalam Al-Quran saja ada 900 kali lebih disebut oleh Allah namanya Ar-Rabb, di dalam hadis Nabi pula tak dapat dihitung karena sangat banyak. Itu sebabnya kata para ulama, nama-nama Allah yang tertera di dalam Al-Asma'ul Husna yang ada di dinding rumah kita atau di masjid, mereka terlepas pandang. Tidak menyebut di dalamnya nama Allah 99 itu dengan nama Rabb. Kebanyakan nama-nama Allah yang kita selalu agung-agungkan itu tidak tertera perkataan atau nama Allah Rabb. Wallahu a'lam mengapa mereka sampai terlepas pandang. Dan untuk mengetahui nama Allah yang sebenarnya, sila baca buku ini 100 muka surat pertama, bahagian mukaddimah. Kita telah jelaskan dengan panjang lebar lebih kurang 90 halaman yang pertama dari buku ini. Kalau buku ini mengandung 900 halaman, 100 halaman pertama itu menyangkut kaedah-kaedah atau formula belajar nama-nama Allah dan sifat-sifat Allah, bermula dari 90 lebih hingga 900, lebih kurang 800 halaman itu menyebut tentang 99 nama Allah dengan secara detail, lebih terperinci. Okey, kita masuk sekarang ini halaman 105. Ini nama Allah yang kedua setelah lafzul jalalah kita bahas sebelum ini. Cuma agak tergendala sebab terdahulu pada hari Rabu Ustaz selalu berurusan dengan doktor atau ke klinik sehingga tidak dapat diisi, kalau tak salah selama 2 kali Rabu. Baik. Setelah kita mengetahui Rabb ini adalah salah satu nama Allah yang paling banyak disebut, sekarang kita ingin tahu makna Ar-Rabb. Makna Ar-Rabb ini ada pembahasan tersendiri. Pengarang kitab Al-Wasit berkata, menurut bahasa perkataan Ar-Rabb mencakupi makna Al-Malik, raja atau yang memiliki. Jadi perkataan Rabb ini mempunyai makna yang bermacam-macam. Boleh Malik, raja atau yang memiliki. Dia juga membawa makna As-Sayyid, iaitu penghulu. Dia juga membawa makna Al-Mudabbir, iaitu yang mentadbir atau yang mengurus. Rabb juga mengandung makna Al-Murabbi, yang mendidik atau yang mengasuh. Rabb juga membawa makna Al-Qayyim, iaitu yang mendirikan. Rabb juga mengandung makna Al-Mun'im, yang memberi nikmat.
Rabb juga mengandung makna al-muslih, yang memperbaiki. Rabb juga mengandung makna al-ma'bud, yang disembah. Oh, rupanya banyak makna Rabb. Itu sebabnya bila kita membaca surat Al-Fatihah, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Walaupun makna singkatnya, segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Rabb, Tuhan, Al-Alamin, sekalian alam. Bukan hanya Rabb dengan makna pencipta semua alam, tapi dia juga mengandung makna Malik, yang memiliki semua alam. Al-Murabbi, yang mengasuh dan mendidik semua alam. Al-Hafiz, yang memelihara. Al-Muna'im, Al-Muslih. Di situ bagusnya kita belajar Al-Asma'ul Husna, sehingga kita dapat memahami makna Rabbil Alamin, bukan sekedar Tuhan yang mencipta, tapi yang memiliki, yang mengasuh, yang memperbaiki, yang memberi nikmat, dan lain-lain. Dan yang paling utama, Rabb dengan makna Al-Ma'bud, yang wajib disembah. Menurut bahasa, perkataan Ar-Rabb berasal dari perkataan At-Tarbiyah. At-Tarbiyah maknanya pendidikan, yang arti pendidikan pula iaitu satu proses berkembang, dari satu tahap ke tahap berikutnya sehingga sampai kepada tahap kesempurnaan. Itu namanya pendidikan. Sebabnya jangan lupa, bila seseorang mendidik, apakah dia guru, apakah dia ustaz, apakah dia pendakwah, apakah dia ulama, apakah dia ibu bapa, kalau dia bekerja mendidik, dia mesti berusaha agar anak didiknya menjadi orang yang sempurna. Dan ulama bahasa lain mengaitkan mendidik yang dalam bahasa Arabnya tarbiyah. Dari perkataan itu muncul Rabb. Pendidikan mesti menghala atau menuju agar anak didik itu menjadi anak didik yang diridai oleh Rabb, yang diridai oleh Tuhan. Itu sebabnya tarbiyah, pendidikan, tak sama dengan ta'lim, mengajar, memberi ilmu. Ta'lim itu memberi ilmu. Itu sebabnya kalau tidak salah pada tahun 1982, seingat Ustaz, 1982, baru 2 tahun Ustaz sampai di Malaysia. Sampai Ogos 80, 2 tahun kemudian Ustaz dapat tahu Kementerian Pendidikan sebelumnya diberi nama dengan Kementerian Pelajaran, yang dalam bahasa Arabnya Wizaratut Ta'lim, dirubah oleh menteri zaman itu menjadi Menteri atau Kementerian Pendidikan, Wizaratut Tarbiyah. Tarbiyah membawa makna yang lebih sesuai. Sekedar Wizaratut Ta'lim, Kementerian Pelajaran. Kita bukan hanya mengajar anak-anak, tetapi kita mendidik anak-anak. Ingat, pendidikan ada kaitannya dengan tarbiyah, dan tarbiyah ada kaitannya dengan Rabb. Oleh sebab itu,
Oleh sebab itu, ibu bapa ke, guru ke, ustaz ke, pendakwah ke, kalau mendidik jemaahnya, mestilah membawa jemaah kepada atau menuju keredaan Rabb. Bukan sekedar memberi ilmu. Memberi ilmu itu dipanggil dengan ta'lim. Tapi tarbiyah mendidik ke arah menuju manusia yang sempurna. Sempurna di mata siapa? Di mata Tuhan. Itu kaitannya perkataan tarbiyah dengan Rabb. Ustaz ulang. Menurut bahasa, Ar-Rabb berasal dari perkataan tarbiyah. Dan tarbiyah pula maknanya pendidikan. Pendidikan pula membawa makna proses berkembang dari satu tahap ke tahap berikutnya sehingga menjadi insan yang sempurna. Itu sebabnya dalam mendidik mesti ada manhaj. Manhaj maknanya kurikulum, sistem. Kurikulum untuk tadika lain. Bila dah 7 tahun ke atas, sekolah rendah atau kalau di Indonesia sekolah dasar lain kurikulumnya, silabusnya. Sekolah menengah lain, sekolah menengah atas lain, universiti lain. Itu baru namanya tarbiyah. Termasuk dalam kita mempelajari agama. Bukan pakai balun saja, enggak. Kita mesti ada buku, kita mesti ada sistem, kita mesti ada cara. Satu demi satu, tahap demi tahap. Itu makna tarbiyah. Kita teruskan. Nama Allah Ar-Rabb yang agung ini tercakup di dalamnya segala sifat af'al, yaitu sifat perbuatan-perbuatan Allah. Seperti al-khalqu penciptaan, ar-rizqu pemberian rezeki, al-man'u yang menghalang, al-ata'u yang memberi, al-in'am memberi nikmat, al-jud pemurah, al-qabdu menahan, al-bastu melapangkan, al-khafdu merendahkan, al-raf'u meninggikan, al-i'zazu memuliakan, al-idlalu menghinakan dan lain-lain lagi sifat kesempurnaan rububiyahnya. Semua itu dilakukan oleh Allah. Allah boleh meninggikan siapa yang dia ingin tinggikan, seperti para nabi, para rasul, para wali, para orang-orang yang bertakwa. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan itu. Allah boleh tinggikan. Al-idlalu, Allah boleh hinakan orang-orang kafir, orang-orang munafik. Sebabnya ada firman Allah, wa tu'izzu man tasha, engkau muliakan siapa yang engkau kehendaki. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang engkau muliakan. Wa tuzillu man tasha, dan engkau rendahkan, hinakan siapa yang engkau kehendaki. Kita lihat seharian siapa yang orang yang Allah Subhanahu wa taala muliakan, siapa orang yang Allah ingin hinakan, berlaku. Bukan hari ini saja. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala tinggikan Nabi Nuh dan Allah rendahkan kaumnya yang durhaka. Bagaimana Allah tinggikan Nabi Musa dan Allah rendahkan Firaun. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala tinggikan Nabi Muhammad dan para sahabat dan Allah hinakan Abu Jahal, Abu Lahab dan konco-konconya. Berlaku. Dan itu akan terus berlaku hingga kiamat. Itu semua tercakup di dalam nama Allah Rabb. Atas sebab itulah
maka ada istilah tauhid rububiyah. Ini dia. Yaitu keyakinan kita bahawa tiada Tuhan yang memiliki semua perbuatan tersebut kecuali Allah. Hanya Allah yang memiliki perbuatan-perbuatan tersebut. Itu sebabnya definisi tauhid rububiyah iaitu bila kita meyakini akan perbuatan-perbuatan Allah yang menurunkan hujan, yang menurunkan rezeki, yang mematikan, yang menghidupkan, yang memendekkan umur, yang memanjangkan umur, yang menyelamatkan atau yang membinasakan. Semua itu kerja Allah. Tidak ada selain Allah yang mampu melakukannya. Nah, sekarang penggunaan Rabb. Penggunaan Rabb ini, bila ada alif lam ar-Rabb, confirm dia adalah merujuk kepada Allah sahaja. Tetapi apabila tidak pakai alif lam Rabb, kemudian disambung dengan perkataan lain sesudahnya, yang kita panggil dengan kata-kata majmuk, disandarkan Rabb kepada noun yang lain, ada kemungkinan dia membawa makna Allah dan ada juga kemungkinan membawa makna selain Allah. Ustaz buat contoh. Kalau Rabbul Alamin, Tuhan sekalian alam, tentu saja maksudnya Allah. Rabbus Samawati wal Ard, Tuhan langit dan bumi, tentu saja Allah. Tapi kalau Rabbul Ghanam, Rabbul Ghanam bukan Tuhan kambing, Ghanam itu kambing, tapi dia membawa makna penggembala kambing. Rabbul Jamal, Jamal itu camel atau onta, dia membawa makna penggembala onta. Rabbatul Bait, Rabbatul Bait, wanita Rabbatul Bait, suri rumah, bukan Tuhan rumah. Itu maksudnya. Rabb apabila pakai alif lam, dia merujuk kepada Allah sahaja, tidak pada yang lain. Tapi kalau Rabb itu tidak pakai alif lam, tapi disandarkan pada noun lain, kadang-kadang dia merujuk kepada selain Allah, seperti pengembala kambing. Ana Rabbul Ghanam, saya seorang pengembala kambing, bukan Tuhan kambing. Tapi ada kemungkinan juga dia merujuk kepada Allah Azza wa Jalla. Tergantung kita sandarkan ke mana. Cuma ada satu pertanyaan, Ustaz, bolehkah kita sebut Amin ya Rabb, Amin ya Rabb? Makna asalnya Amin ya Rabbal Alamin. Cuma penggunaannya di dalam bahasa Arab selalu tidak disebut alamin di belakangnya. Sebab di dalam bahasa Arab itu biasa. Ya Rabb, Ya Rabb. Nabi pun selalu menyebut Ya Rabb. Kadang-kadang dia membawa makna Ya Rabbi, oh Tuhanku. Ya Rabb kadang-kadang membawa makna Ya Rabbana. Tidak jadi kesalahan. Tapi kalau ditulis dengan secara lebih lengkap, itu tentu lebih baik. Tapi tidak salah. Kalau kita selalu, setelah kita doa, terakhir sekali dalam WhatsApp kita, Amin ya Rabb. Tapi tujuan kita, Rabb yang mana? Yaitu Allah Azza wa Jalla. Baik. Kehebatan nama Allah Ar-Rabb. Kehebatan nama Allah Ar-Rabb tiada tandingannya. Sebab semua makna rububiyah kembali kepadanya. Semua makna rububiyah kembali kepadanya. Sebab bila semua makna rububiyah tidak kembali kepada Allah,
dia boleh membawa kepada syirik. Syirik rububiyah. Umpamanya, seseorang yang mendakwa, oh pawang itu boleh alihkan hujan. Pawang boleh alihkan hujan. Itu bermakna dia telah beri kepada pawang tersebut hak Allah, kerja Allah. Yang menurunkan hujan, yang menahankan hujan adalah Allah. Sekarang dia bagi kepada pawang, pada dukun, pada bomo. Bahaya. Kalau pernah terlanjur, banyak-banyaklah istighfar. Minta ampun pada Allah. Jangan ulang lagi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Segala sifat kesempurnaan hanya milik Allah. Segala pujian hanya miliknya. Segala kelebihan dan kebaikan hanya kembali kepadanya. Itu sebabnya bila ada orang yang memuji kita, Masya Allah, Ustaz, sihat sekarangnya, Ustaz akan jawab, Alhamdulillah. Itu semua kerja Allah. Masya Allah, bagus rumahnya, jawab lagi, Alhamdulillah. Masya Allah, bagus keretanya, jawab lagi, Alhamdulillah. Kembalikan semua pujian orang kepada Allah, sebab yang memberi kesihatan, yang memberi kita rumah, yang memberi kereta, yang memberi kita pangkat, semuanya adalah kerja Allah Azza wa Jalla. Semua makhluk, apakah dari jenis malaikat? Lihat muka surat 108. Semua makhluk, apakah dari jenis malaikat atau jin? Atau manusia? Termasuk kita. Semuanya berada di bawah naungan rububiyah Allah. Ingat makna rububiyah tadi, Rabb yang mencipta, yang memelihara, yang memiliki, yang mentadbir, yang mengurus, memanjangkan umur, memendekkan umur, memberi kesehatan, menghalang malapetaka menimpa kita, memberi kita nikmat. Semuanya itu adalah kerja Allah. Semua mereka tunduk, patuh dan tertakluk di bawah keagungannya. Betul tak? Kita boleh mati bila-bila masa. Sedang ceramah ini pun boleh mati. Berapa banyak orang yang mati dalam sujud? Berapa banyak orang yang mati ketika sedang menari, sedang berjoget? Tergantung. Kadang-kadang dapat husnul khatimah, kadang-kadang dapat su'ul khatimah. Itu sebabnya dalam tulisan Ustaz baru-baru ini, istiqamah itu sangat mustahab. Berterus-terusan di dalam kebenaran sangat mustahab. Sebab dengan demikian besar kemungkinan kita akan mendapat husnul khatimah. Akhir dalam keadaan baik. Rububiyah Allah bersifat menyeluruh. Rububiyah Allah bersifat menyeluruh. Mencakupi para malaikat, para nabi dan lain-lain. Malaikat yang hebat macam itu pun, siapa yang cipta? Allah yang cipta. Ada malaikat yang disebut dengan hamalatul arash, pengangkat arash. Dari bahagian telinganya ke hujung bahunya, 700 tahun perjalanan. Begitu besar dan agungnya malaikat. Ada 8 malaikat sebesar itu memikul arash Allah. Yang di atasnya Allah bersemayam. Bayangkan betapa agungnya Allah, betapa besarnya Allah. Tak dapat kita gambarkan. Malaikat sebesar itu pun
adalah makhluk Allah. Apalagi kita yang hanya 1,5 meter, nak sombong dengan Allah. Malaikat tak ada satu pun yang takabur dan sombong pada Allah. Oh, bukankah iblis itu berasal dari malaikat, Ustaz? Lagi-lagi itu pahaman yang salah. Iblis itu berasal dari jin. Lihat ayat 50 dari surat Al-Kahfi. Baca nanti buku Ustaz yang sedang dicetak sekarang ini, tafsir surat Al-Kahfi. Pada ayat 50, Allah menyebut, kana minal jinni, adalah iblis itu berasal daripada jin, fafasaka an amri rabbi, yang fasik, durhaka terhadap Tuhannya. Allah yang sebut iblis itu jin. Kita pula pandai-pandai mendakwa, oh iblis itu asalnya adalah malaikat. Siapa kamu? Yang Maha Pencipta iblis itu yang sebut iblis itu adalah jin. Kita pula pandai-pandai. Itu sebabnya memahami Quran sangat mustahak untuk membina akidah. Kita teruskan dengan doa dengan nama Rabb. Disebabkan kedudukan dan kandungan makna nama Ar-Rabb yang sangat agung, hebat dan indah, maka nama Ar-Rabb ini sungguh mulia di dalam jiwa dan sanubari para nabi, para wali dan ulul albab, orang-orang yang berfikiran waras. Oleh itu kita dapati kebanyakan doa mereka diawali dengan panggilan Rabb. Coba lihat sebagai contoh. Doa datuk dan nenek kita Adam dan Hawa ketika mereka digoda oleh syaitan sehingga Allah angkat pakaian syurga mereka. Lalu mereka ambil daun-daun syurga untuk menutup aurat mereka sambil berdoa. Ini doanya. Qala, mereka berdua berkata, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ini doa Nabi Adam dan Siti Hawa. Oh Tuhan, kami mengaku yang kami telah berbuat zalim. Ikut cakap iblis. Sekiranya engkau tidak ampuni dan kasihani, sudah pasti kami akan jadi orang-orang yang merugi. Bagus doa ini. Kita ulang-ulang selalu. Sebab kita juga banyak buat dosa. Doa Nabi Ibrahim. Ini kita ulang sekali lagi. Yang kita jadikan sebagai dalil tadi. Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Oh Tuhan, ampunkanlah dosaku dan dosa kedua ibu bapakku dan semua orang-orang yang beriman pada hari berhisab atau hari kiamat. Doa Nabi Musa, Rabbi, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya Tuhanku, sesungguhnya aku sangat memerlukan sesuatu kebaikan yang engkau turunkan kepadaku. Faqir, aku berhajat kepada apa yang engkau turunkan. Nah sekarang Allah SWT turunkan Al-Quran. Kita fakir. Apa makna fakir? Apa lawan fakir? Lawan fakir ghani. Ghani maknanya kaya. Fakir selalu kita artikan dengan miskin. Bukan. Makna sebenar fakir berhajat. Lawannya ghani, kaya. Orang kaya tidak berhajat. Di antara nama Allah Al-Ghani,
yang maha kaya. Bila kita faham makna fakir, berhajat, tidak wajar kita katakan orang yang punya rumah besar sampai 10 bilik, punya kereta 7 buah kereta, punya maid, pembantu rumah ada 3 orang, ada gardener lagi, ada driver lagi, untuk bawa bos pejabat lain, untuk bawa isteri shopping lain, untuk bawa anak-anak ke sekolah lain. Kita kata kaya? Tak. Itulah insan yang fakir. Apa makna fakir? Berhajat. Berhajat pada driver, berhajat pada gardener, berhajat pada maid, berhajat kepada nelayan untuk makan ikan, berhajat kepada pesawah untuk makan nasi. Bukan dia yang tanam beras, nasi, padi. Bukan dia yang mancing sendiri untuk makan. Semua dia berhajat pada orang lain. Sebenarnya fakir. Kita yang tak ada driver ini sebenarnya kita yang tidak ada gardener, kita yang tidak ada driver, kita mereka lebih fakir sebab mereka berhajat. Kita berhajat juga. Tapi hajat mereka lebih banyak dari hajat kita orang biasa. Kalau kita faham makna fakir, merekalah si kaya itu, orang yang paling fakir. Kalau faham makna lawan dari fakir, ghani, iaitu Allah. Sebab Allah tidak berhajat kepada siapa. Yes. Itu maknanya. Di situ cantiknya kita belajar nama Allah. Al-Ghani, Al-Hamid, Al-Majid. Nanti. Allahu Akbar. Kita baru 2 nama Allah. Allah dan yang kedua ni Rabb. Itu pun dah banyak pengetahuan yang kita miliki sehingga kita akan jadi orang yang tawaduk. Nampak sangat betapa kerdilnya kita. Okey, kita teruskan. Begitu juga doa-doa nabi-nabi yang lain. Umpamanya Nabi Muhammad sebagaimana kita contohkan tadi. Oh Tuhan, aku mohon perlindungan kepadamu daripada bisikan syaitan. Ulul albab. Allah sebut dalam surat Ali Imran ayat yang ke-8. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya Allah, janganlah engkau jadikan hati kami ini condong kepada kesesatan setelah engkau beri kami petunjuk. Bagus doa ini dibaca selalu. Sebab hati kita ini yang telah diberi oleh Allah petunjuk, tidak ada jaminan petunjuk itu akan kekal senantiasa sampai kita mati. Dia boleh menurun, malah boleh dicabut oleh Allah jika Allah berkehendak. Oleh sebab itu doa ini sangat bagus untuk kita baca selalu, supaya Allah tidak tarik hidayah dan iman yang sedia ada di dalam hati kita. Begitu juga doa ibadur Rahman. Ini sangat terkenal doa ini. Kita boleh lihat pada ayat 74 surat Al-Furqan yang selalu kita baca, Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan dan menyenangkan mata dan hati kami. Jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ini yang Ustaz sebutkan tadi. Menurut Syekh Al-Ashqar, nama Allah Ar-Rabb ini disebut oleh Allah melebihi 900 kali dalam Al-Quran. Sehingga dia oleh setengah sahabat Nabi dipanggil dengan
Ismullahil A'zam, nama Allah yang sangat agung. Okey. Berikut ini pembahasan yang cukup penting. Jenis-jenis rububiyah. Rububiyah diambil dari perkataan Rabb. Cuma rububiyah Allah ini terbagi dua. Ada namanya rububiyah ammah, rububiyah ammah, iaitu rububiyah am, dan ada namanya rububiyah khasah, rububiyah khas. Ada rububiyah umum, ada rububiyah khusus. Kita baca. Rububiyah am maksudnya rububiyah Allah terhadap semua makhluknya. Semua makhluk. Malaikat ke, jin ke, binatang ke, tumbuh-tumbuhan ke, manusia ke. Manusia, Muslim ke, mukmin, kafir ke, fasik. Mereka semua tertakluk kepada rububiyah ammah. Dengan makna Allah lah yang mencipta mereka. Betul tak Allah tidak hanya mencipta orang-orang beriman, tapi juga Allah lah yang mencipta orang-orang kafir? Allah mencipta Abdullah. Allah juga mencipta Sami. Allah juga mencipta Donald Trump. Allah juga mencipta Obama. Allah juga mencipta, sebutlah, siapapun. Dia orang Islam ke, dia orang kafir ke, semua Allah yang mencipta. Allah yang menghidupkan. Allah yang mematikannya. Allah yang memanjangkan dan memendekkan. Itu semua makna rububiyah. Malah bukan hanya manusia yang menghidupkan dan mematikan tanam-tanaman, yang menghidupkan dan mematikan binatang, yang mencipta malaikat jin, semua tertakluk pada rububiyah Allah. Cuma rububiyah jenis itu namanya rububiyah ammah. Kita baca sedikit. Rububiyah Allah terhadap semua makhluknya, apakah mereka itu orang yang baik atau orang yang jahat? Apakah mereka itu beriman atau kafir? Malah tidak salah bila dikatakan iblis itu sendiri tertakluk pada rububiyah Allah. Sebab Allah yang cipta iblis. Semua tertakluk kepada rububiyah ammah. Allah yang memberi mereka rezeki, orang Islam ke, orang kafir, rezeki untuk binatang ke, rezeki untuk tumbuh-tumbuhan ke, rezeki untuk jin ke, semua Allah yang cover. Rububiyah am ini mencakupi rububiyahnya dalam bidang penciptaan, dalam bidang pengurusan, pentadbiran, perbaikan, pemberian rezeki, pemberian nikmat, ketuanan, dan pemerintahan. Semuanya ini, ketuanan ini dari kata Sayyid. Allah lah yang jadi penghulunya. Okey. Yang paling istimewa ni, rububiyah yang satu lagi. Rububiyah khasah. Special rububiyah. Rububiyah yang istimewa. Apa dia? Ini dia. Rububiyah khasah maksudnya
Rububiyah Allah khas untuk orang-orang pilihan Allah. Dengan memperbaiki hati mereka, Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan tersebut. Orang yang dibaiki hatinya, orang yang Allah perbaiki jiwanya, Allah perbaiki akhlaknya, Allah perbaiki amalan mereka, lalu Allah kekalkan, lalu Allah bekalkan mereka dengan keimanan. Ini Allah tidak bagi kepada semua. Allah pilih-pilih. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan insan-insan pilihan Allah. Untuk diberi iman, diberi hidayah, diberi akhlak yang mulia, tutur bahasa yang sopan, hormat pada ibu bapa, cinta kepada Rasulullah. Semuanya ini termasuk ke dalam rububiyah yang mana satu? Ammah ke atau khasah? Khasah. Allah tidak bagi pada semua. Allah Subhanahu Wa Taala keluarkan mereka dari kegelapan kepada cahaya terang benderang. Semalam Ustaz dah sebut dah. Dalam soal jawab, Pak Ustaz, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, siapa yang Allah berkehendak untuk memberi seseorang itu petunjuk, lalu dilapangkannya dada orang tersebut suka kepada Islam. Ustaz ada tulis. Jemaah ada baca tak? Ustaz tak tahu. Sebab Ustaz lihat dalam grup, tidak banyak yang beri komen. Jadi Ustaz tak tahu mereka baca ke tidak. Ada yang mengatakan terlalu panjang Pak Ustaz. Macam mana anda beri kepahaman kalau hanya singkat-singkat? Panjang tak sepanjang mana pun. Tak sepanjang surat khabar yang dibaca. Tak sepanjang majalah yang dibaca. Kalau baca WhatsApp, kalau baca Facebook berjam-jam. Ini baca jawaban Ustaz tak lebih daripada 15 minit. Kata panjang. Hati-hati. Daripada tidak mendapat rububiyah khasah Allah. Ini namanya rububiyah khasah. Allah bagi pada orang-orang tertentu saja. Bagi Ustaz, matlamat Ustaz buat soal jawab, Ustaz dan minta tim Ustaz, tolong kumpul soal jawab itu. Sebab nanti kita akan bukukan. Sampai hari ini, Ustaz kira tak kurang daripada 15 soal jawab. Bila dah sampai nanti 30 barangkali, atau 50 soal jawab, kita akan bukukan. Jilid pertama. Kalau panjang umur, jilid kedua, jilid ketiga. Biar nanti apabila kita sudah meninggal dunia, ada yang baca. Dan kita dalam kubur pun dapat manfaat. Sebabnya Ustaz galakkan sangat. Jemaah apabila dah baca, tolong share. Semua kita biasanya ada grup. Paling kurang grup keluarga. Itu juga termasuk bab dakwah.
memberi pencerahan. Baik. Ketika membahas bab itu, Ustaz bawa kisah di zaman Nabi. Sahabat bertanya, kalau kita tak faham, wajar-wajar saja. Sahabat Nabi pun tak faham. Walaupun mereka orang Arab. Apa kata mereka? Ya Rasulullah, Allah menyebut dalam ayat, barang siapa yang Allah berkehendak untuk memberi seseorang itu petunjuk, lalu Allah lapangkan dada orang tersebut suka kepada Islam. Kata sahabat, kaifa yashrah sadrahu? Macam mana cara Allah melapangkan dada orang yang ingin diberinya petunjuk, ya Rasulullah? Sahabat bertanya. Kita bersyukur kepada sahabat yang bertanya, maknanya yang mencongkel, apa makna? Nabi jawab, nurun yuqzafu fihi fayansharihu lahu wa yanfasih. Cara Allah melapangkan dada seseorang yang ingin diberinya petunjuk, Allah campakkan nur atau cahaya. Allah masukkan cahaya ke dalam dada orang tersebut. Yang dengan kemasukan nur dalam dadanya menjadi lapang dan luas. Sahabat bertanya lagi, ya Rasulullah, kemasukan cahaya ke dalam dada seseorang, sesuatu yang maknawi, sesuatu yang abstrak, sesuatu yang tak nampak. Boleh tak Tuhan beritahu, ya Rasulullah? Tanda-tanda dari gerak-gerik orang tersebut secara zahir yang kita boleh nampak, yang menandakan dadanya telah masuk nur. Boleh faham? Ada, kata Nabi, ada 3. Kamu boleh lihat dari gerak-gerik orang tersebut 3 perkara. Pertama, dia banyak ingat kepada mati. Yang kedua, dia tidak terlalu terpengaruh dengan kemanisan dunia. Dan yang ketiga, dia senantiasa memperbanyak bekal untuk akhirat. Bila 3 itu ada, maknanya nur dah Allah masukkan di dalam dada orang tersebut. Dalam tulisan tersebut, Ustaz minta masing-masing kita yang baca jawaban itu, tanya diri masing-masing dan jawab masing-masing. Sudah ada atau belum ketiga-tiganya? Kalau ada, jaga dengan baik sampai mati. Itu maknanya kita sudah ada nur. Kalau tidak ada, tidak cukup, berusahalah. Okey. Sila baca jawaban tersebut. Nah, Ustaz tertarik, semalam juga ada yang tanya. Pak Ustaz, beberapa hari yang lalu ketika menafsirkan surat Al-Baqarah ayat 29, kata yang tanya ni, Ustaz ada menyebut kaedah muamalat tidak sama dengan kaedah ibadat. Dialah Allah yang telah menurunkan untuk kamu apa saja yang ada di atas muka bumi. Berdasarkan ayat itu, para ulama membuat satu kaedah yang dipanggil dengan kaedah muamalat. Kaedah muamalat ini berbunyi, al-aslu fil muamalah mubahun illa ma harramahallahu wa rasuluh. Bahasa Arabnya itu. Asal usul muamalat adalah boleh semuanya, kecuali bila datang dalil yang mengharamkannya. Nak makan apa saja di atas muka bumi, binatang, semua boleh.
kecuali bila datang dalil-dalil yang mengharamkannya. Bangkai tak boleh, daging khinzir tak boleh. Semua minuman asalnya boleh diminum. Datang dalil. Yang memabukkan tak boleh. Semua bahan untuk dijadikan pakaian boleh. Semuanya boleh sebab ini muamalah. Tetapi pure silk, sutra asli, hai laki-laki tak boleh. Memakai emas sebagai cincin ke, jam ke, dan lain-lain haram. Itu saja yang tak boleh. Tapi kaedah ibadat yang ditanya, macam mana pula dengan kaedah ibadat Pak Ustaz? Yang Ustaz kata bezanya antara kaedah muamalat dengan kaedah ibadat macam siang dan malam bezanya. Kalau Ustaz boleh menilai, orang yang bertanya itu, orang tersebut telah mendapat rububiyah khasah. Saya ingin tahu, ibadat macam mana pula Pak Ustaz? Sehingga Ustaz tadi malam telah tulis menjawab pertanyaan tersebut, yang Ustaz akan kirim setelah zuhur nanti insya-Allah. Atau jam 12 nanti. Sudah siap pun. Tinggal kirim saja. Yaitu al-aslu fil ibadati haramun illa ma amarahallahu wa rasul. Asal usul ibadat semuanya haram. Semuanya dilarang kecuali bila datang perintah Allah dan perintah Rasul. Sebab yang bertanya itu berkata, banyak sungguh orang yang berkata kepada saya, Pak Ustaz, saya pun tak tahu nak jawab. Apa salahnya? Buatlah ibadat ini, buatlah ibadat itu, buatlah apa salahnya? Ini kan baik. Ustaz gunakan istilah bila ada dalam bab ibadat orang kata apa salahnya? Apa salahnya? Itulah orang yang jahil. Itulah orang yang jahil dengan kaedah ibadat. Itu sebabnya bila kita ingin salat, mesti ada dalil yang suruh. Salat duha ada dalilnya. Salat tarawih ada dalilnya pada bulan Ramadan. Tahajud, witir, rawatib, qabliyah, ba'diyah, semuanya ada. Bila ada dalil, buatlah. Bila tak ada, jangan cuba-cuba buat. Oh, dalilnya sangat banyak. Ustaz ada sebut ayat Quran, ayat terakhir dari surat Al-Kahfi. Hadis Nabi, sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah sebagaimana kamu lihat aku salat. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Khuzu anni manasikakum. Ambillah daripadaku saja pelaksanaan ibadat hajimu. Dari mana mesti miqat? Tawaf berapa pusingan? Sa'i berapa kali ulang-alik? Melontar jamarat berapa batu? Ukuf di Arafah berapa hari bulan? Sila baca. Dan Ustaz hanya ingin hubung kaitkan. Yang tanya tadi, ingin tahu banyak tentang kaedah ibadat. Orang tersebut telah mendapat rububiyah khasah. Allah telah bagi khas untuk orang tersebut. Mudah-mudahan kita juga memiliki atau mendapat rububiyah khasah yang sama. Kita teruskan sedikit. Sedikit saja lagi. Rububiyah khasah. Allah khaskan untuk orang-orang pilihan Allah dengan memperbaiki hatinya, jiwanya, akhlaknya, keimanannya. Dan atas dasar inilah mengapa kebanyakan doa mereka. Coba lihat.
Mengapa kebanyakan doa mereka menggunakan istilah Ya Rabb? Ya Rabb. Karena mereka memohon kepada Allah agar dianugerahkan rububiyah yang khas ini. Termasuk Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Semua Rabbana, Rabbana dia membawa makna permintaan kita agar Allah anugerah kita rububiyah khas. Jadi rububiyah ada berapa macam? Rububiyah ammah ini untuk semua. Tak ada beza antara kita dengan orang kafir. Sebagaimana Allah beri kita rezeki, orang kafir juga Allah beri rezeki. Tapi rububiyah khasah ni tak. Allah tak bagi pada orang yang durhaka, yang bergelumang maksiat. Orang kafir Allah tak bagi. Allah bagi pada orang beriman saja. Jadi bila kita sedang baca doa menggunakan Rabb, kita hendaklah bayangkan dengan makna ini. Okey, yang terakhir. Dan ini juga sangat mustahab. Kalau Ustaz boleh sebutkan secara singkat saja. Kalaulah kita faham makna rububiyah tadi, yang mencipta, yang memiliki, yang mentadbir, yang mengurus, yang menghidupkan, yang mematikan, yang memuliakan, yang menghinakan, itu maknanya tadi. Sifat-sifat kesempurnaan bagi Allah. Kita dilarang oleh Allah memakai pakaian rububiyah. Suka dipuji, sombong, bongkak, takabur. Kalau Allah Subhanahu Wa Taala memuji dirinya, wajar saja sebab dia maha sempurna. Kalau Allah Subhanahu Wa Taala boleh memaksa, menghidupkan, mematikan, boleh saja dia yang punya kuasa. Dia mencipta kita. Dia ingin ambil balik. Itu hak dia. Itu sebabnya kita dilarang memakai pakaian rububiyah. Nah, kalau begitu Ustaz, pakaian apa yang mesti kita pakai? Pakaian yang kita mesti pakai disebut dengan pakaian ubudiyah. Ubudiyah, pakaian kehambaan. Tawadhu, rendah diri, merasa diri kerdil dan lemah. Itu semua kerja hamba. Boleh dibaca, itu kesimpulannya. Di antara faedah dan kebaikan bagi seorang Muslim yang mentauhidkan Allah dengan nama Rabb ini, dia akan senantiasa memakai pakaian ubudiyah, pakaian kehambaan pada dirinya, yakni sifat-sifat hamba atau manusia. Sebaliknya dia akan menanggalkan dari dirinya pakaian rububiyah. Hal ini disebabkan karena keyakinannya bahwa hanya Allah yang memiliki kebesaran, keagungan dan kekuasaan. Atas sebab itu, dia tidak akan sombong, dia tidak akan takabur, dia tidak akan gemar dipuji. Sebab semua itu adalah pakaian milik Allah. Selanjutnya, dia akan mendidik dirinya agar senantiasa taat pada Allah sesuai dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan tersebut. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah, kami bersyukur kepadamu ya Allah sebab Engkau telah beri kami peluang dan kesempatan untuk belajar salah satu daripada namamu iaitu Ar-Rabb. Sekarang kami dah faham mengapa kami dilarang memakai pakaian rububiyah. Sebab itu hanya milikmu ya Allah.
kami sewajarnya senantiasa memakai pakaian ubudiyah sebab kami ini hamba-Mu ya Allah. Dan sifat hamba selalu merendah diri, tak suka takabur, sombong, tak suka dipuji. Malah bila ada yang memuji, kami senantiasa mengembalikan pujian itu kepada-Mu ya Allah dengan menyatakan alhamdulillah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Ya Allah, akhirilah kami dalam keadaan yang baik, akhir dalam iman dan ketaatan, dan tolonglah jangan Engkau akhiri kami dalam keadaan yang tidak baik. Ya Allah, ya Tuhan kami, anugerahkanlah kami sifat rububiyah khasah, yaitu baik hati, baik akhlak, baik ibadat, dan baik segala-galanya yang Engkau ridai. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.